къаман хӀама довза гӀерташ, уж наькъаш лохаш, бӀаьшерашкара хьайоагӀа хозагӀа мел йола оамал хьакерта йоахаш, из вай тӀехьенга дӀакхоачийташ, къахьегаш нах хиннаб вайна юкъе. Иштта цу наькъа тӀа ваьнна, итт шерашка къовсаре къахьийгачарех ва ала йиш я халхара говзанча хинна Шадыжнаькъан Абабакар. Геттара зӀамига волча хана денз из болх безабенна, цунцара чам дӀа ца боалаш хьавенав из. Ший болх дукха безаш, из лоархӀаме, бехктокхаме бола дика кхетадеш, халонаш гучаяьлча юха ца воалаш, цӀаккха дог ца эккхаш, чакхваьннав Абабакар. Абабакар сона вовза дукха ха я. Цхьана хьалкхийна да тхо Наьсаре. Лоалахой хиннад, лоалахой хилара, цхьана болх беш культуре, цхьана болх беш да хиннад. ТӀаккха дукха болхаш, арахьа дукха болх ма лелабаьбий оаха, ер республикански мероприятеш йолча хана дукха тустаннад тхо тхоайла. Из болх цхьана дӀабахьа гӀерташ, ара лоамашка, дукха передачаш хиннай тха, программаш хиннай, цхьана дӀа а дагӀа оаха болх беш. Бакъдар аьлча, тахан из воацаш хала хет, Дала ший гешт долда цунна. Ший леладаь хӀама дий цо, из хьатӀаийца хӀама. Цхьа чӀоагӀа кӀоарга къоабалдеш, цхьа хоза хеташ дӀадихьад цо. Аз хьанех вай, из хоза хеташ цо дихьа. МиччагӀа из моттиге из хьавийхача тӀехьа, из дог лазаш, чам болаш, из шийна ховш дола хӀама дий хьа а хьокхаш, дӀавахав из. ТӀаккха из деррига дӀадаьлча, ер вай ГӀалгӀай паччахьалкхен хьакхеллача хана, дукха специалисташ мича бар, тӀаккха бараш кӀезига бар, уж хьагулбе безаш бар. ТӀаккха эггара хьалха из вай ер госансамбль дӀайолалуча хана, ший цу чура болх дӀабола ма барий цо, тӀаккха массабола организацеш ер культурни сфере болх мел бераш, цхьана хилар тхо. ТӀаккха из халонаш, дукха халонаш ма ярий, хьагулбе безаш бар, ший хӀама дӀадахьа ховраш. ТӀаккха тхо кӀезига хилара, оаха тхоашта могача беса, тхоашта аьттув боалар кӀалвисар тхоай цу ансамбле, театре хьагулбеш, царех доаккхал деш, хьаӀомабеш дӀабихьаб. ТӀаккха Абабукар ше ер госансамбль йолаеча хана кхыметтел, цо ше хьадеш дола хӀама дий, цхьа хоза кӀоарга, мишта дар из, кӀоарга хоза хьахьокх вай ер гӀалгӀай дар оамалца, халхарца оамалца, цхьа хоза хьахьокхаш ма вар ер. Цхьа маӀанах топа юкъера, цо репетицеш еча хана хийла даь нийсденнад тхо, тха цхьан мероприятеш йолча хана. Цо из тохкъан чукхоссавале, из цо цу маӀанахара дӀахьокхаш хилча, ший халхавала мишта веза. Эй, аьле, се хийла даь яхача хана халхаяла безам болаш, чам болаш хиннай со. Тахан из ца хилара, бакъдар хьаоалац, сагот ду тхоашта из юкъе ца хилара. Шадыжнаькъан Абабукар сона вовзалехь хьалха цар цу халхарца, вай культураца леладеш дола гӀулакхаш, белхаш довза хьажар со. Из ше дукха вовза а, цо леладаь хӀама тахка а со ма хьажжинге, из ше зӀамига волча хана денз, укх халхарца чам болаш, «Асса» яхаш йола ансамбль вай хьаяьча хана денз, цу юкъе халхаволаш волаш, сиг мо кӀаьнк волаш хьавенав из зӀамига волча хана. Из ший безам, ше мел вах, шийца дӀачакхбаьккхар цо. Ше воккхагӀа ма хилла Абабукар дӀахо бихьар ший болх. Мичча а мара из ца хилара, из арме вале, из цӀагӀа вале, из наха юкъе вале, из балха вале, цу гӀалгӀай халхарца чӀоагӀа чам бар цун. Из гӀалгӀай халхарца вай деррига гӀалгӀай гӀулакх да аьле оаллур цун. ДегӀа маьженаца, ког баккхарца, халхарца, массадолча хӀаманца ший яхь яр цун даиман. Ше болх беча хана, ший хоза гӀулакх дӀахьокха гӀертача хана, хоза халхарца, иштта да тха къам аьнна ала гӀертача хана, даиман велавенна, юхьъелавенна вар Абабукар. Юхьъелавенна ший балха вар из. Цхьабакъда цхьа дикка хьехархо вар. Цо хӀама дӀахьехаш хилча, кхы шозлагӀа ала ца дезаш, иззал дика дӀакхетаде ховр цунна ше дувцаш дола хӀама, ше хьехаш дола халхар. Цхьа оамал яр Абабукара, из ше главный балетмейстер хинна ца Ӏеш, дӀа вай республике доккха цӀай ма эттинге, цхьацца нах вӀашагӀбетталуш, дуккха нах вӀашагӀкхета безаш моттиг ма хиллинге, цига уж дӀаэтте, из массайола халха йоалаш йола коллективаш вӀашагӀтехе, цар из халхар дӀаоттаде чам хулар цун. ЧӀоагӀа цу хӀаман говзал йолаш вар из. ХӀанз дӀа лоам нийсделар тха «Мелодии гор» яхаш йола кино деча хана. Абабукар хьа юкъе воагӀаш а, цун оаз хьахозаш а, дехьа-сехьа йолаш йола ансамблаш цунга ла а дийхе, цо аьннача тайпара цу халхара дӀаотта ховра, ког баккха ховра, цхьа хоза сурт хьаоттаде ховра. Из дӀахьалхадаккха цхьа атта хулар цунна. Из массадола хӀама ший кертаца шийца леладу хьогӀ цо аьнна хеташ, иззал моллагӀа долча халхаре хоза сибат хьадора цо. Шадыжнаькъан Султан Абабукар ваьв 1970-ча шера Наьсаре. Дукхача дезала юкъе хьалкхийнав из. Кхо воше, йиъ йише хиннад цун. Барт болча, беркат оалаш ма хиллара, беркатеча дезала юкъе дӀаяхай цун бера ха. ЗӀамига волча хана денз цун халхар дукха дезара, дас-нанас харжийтад цунга шийна дезар. 6 шу даьлча халхара тоаба юкъе хиннав из. Нанас ший уллув йолаш дӀакхийлав хургвола артист. Даь-наьна сакхетам лакха хиннаб, культура дегӀайоалае езалга дика кхетадеш хиннаб уж. Цудухьа цӀенхашта дийшийтад шоай воӀага. Ишкол яьккхачул тӀехьагӀа хоза бола никъ дӀахо уйла е езаш хиннабац Абабукар. 1978-ча шера Краснодаре культура институте хореографе отделене деша эттав из. Шин шера цига дийшачул тӀехьагӀа эскаре Ӏамал де вахав. ХӀаьта эскарера цӀавеначул тӀехьагӀа заочно дӀахо деша лоархӀ цо, къа а хьегаш, цӀагӀарчарна гӀо а деш деша долаш. Къахьега волалу из «Ас» яхача ансамбле, карийхачар тоабан кулгалхо а волаш. Дукха балхаш леладаьд Абабукара вай культура дегӀайоалаеш, министерстве, халкъа кхоллама цӀагӀа, халхара ансамблаш вӀашагӀйохкаш, цар болх тоабеш. Ансамбле водача хана нулевой классе вар. Цул тӀехьагӀа вахийта со аьнна, кхы ца сеца из вахар. Цига Гапархой Мухьмада цар цу хана болх беча хана цига вар из. Цига иха, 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 да, из моттиг дӀамерз. Из ансамбле вахача хана 5 шу даьнна, ялхлагӀа шу кара ийцар цо. Вахане Ӏе ца тугаш вахар из нулевой. Цул тӀехьагӀа цига чу ухаш, ишколе дӀа а водаш, цигачара веде цу клубе Ӏо а ухаш, цу хана клуб оалар цунах, цигача. Цу хана денз хьа из рая цунца хиннай. Цу хана денз цо Ӏомавеш, из деш, Гапархой Мухьмад, цхьаьна цу чу хинна, цигачара дӀаволавенна ва-кх из. Халхара ма валар, сакъердаме ма вар. ФуннагӀа из хьачувена вале, ши ког ӀотӀайийгӀа халха валар мара ха ергма яцар. Хийла пхьарс лаьце, со а токхаме йора шийна. Иштта весёлый вар Аба. Насчёт это чӀоагӀа весёлый вар. Мел санна да, цкъа ди грустно да сона, хала да-кх сона хӀама аьнна, дӀаваханзар из. Цун концерте ма ихад тхо. ФуннагӀа даьча хана концерт да аьле, чу вай дӀа ма дугар. ДегӀанар, иштта из вовзачар, из дечар, со йовзачар хьатӀабаьхке. Оалар тхо цига дӀадахача, из деча. Дер бабушка оалар, Абаб тха ва хьона оалар. Абаб шун хургва оалар аз, но ваьчун ма хургва чу воӀ аьле, оаха бегаш бий цигачара. Цунцара кегийча наха цар хоза бегаш бий, дӀа-хьа къастар тхо. Эггара хьалха да юкъе Дом культуры яр вай цу хана. Музей яхе. Цигача Гапархой Мухьмад вар, «Аса» яхаш ансамбль яр Гапархой Мухьмада. БоккхагӀа бар цун цигача ухаш, Абабукарал боккхагӀа бар, мехкарий бар, кегий нах бар. Аба цу хана зӀамига вар, из волча ухача хана. Цига из Гапархой Мухьмад волча дӀаах волавенна, дезадалар цунна из хӀама. Гапархой Мухьмад чӀоагӀа строгий вар, бакъдар аьлча. МоллагӀа вар из волча вусаш вар, хӀаьта Абайна чӀоагӀа дукха дезар из хӀама, из халхар. Эггара хьалхара концерт сона хетаргахьа Грозный хилар цар, парк Кирова, по-моему. ТӀаккха Сочи бахараш дагадоагӀа сона, уж Сочи баха цхьа фестиваль яр моццан. Цига первый моттиг яьккха, золотой медаль яха цӀабаьхкараш. ТӀаккха вай музея хинна директор вар Майсагов Тухан. Из Тухан вахавар даже царна цига поддержать де аьнна цу Сочи фестивале. Первый моттиг яьккхараш цӀабаьхка дагадоагӀа сона. Абабукар из болх беча хана Евлой Рая яр массахана цунца цхьана болх беш, цхьана болх беш, коллективаш, постоянно цхьана бар уж болх беш. ТӀаккха ер республика хьаяьннача хана цу Раяз ер ансамбль, цу хана Могушков Ахьмад вар директор ансамбля. ХьавӀашагӀъелла, цига денз хьадоладенна, до сегодняшнего дня иштта, цун хӀанз цо хьабаь болх дӀахо дӀабодаш мо хӀама да-кх ер хӀанз. Продолжительность оал хӀанз иштта, болх продолжать деш да-кх ер дӀахо. Аз соьга аьлча, тахан бакъча дунен тӀа ма бий, Дала гешт долда царех, Белха патриоташ болаш, шоай белха башха башаш, ди-бийса къоастадеш болх баь нах ба уж. ТӀаккха тахан, бакъдар аьлча, вайца баларе бакъ а бар. Дукха фестивалашка, цунца цхьана за границей хиннав со, Абабукарца цар на фестиваль даха, Испане хиннав со, Ираке хиннав со царца цхьана, хоза ансамбль, хоза болх, моттиг лелайора цар. ТӀаккха дӀабала бахача первый месташ, дика йола первый месташ йоахаш. Иштта шоай болх беш, йихира хӀанз из «Магас» ансамбль хьаяь, цига бар уж хӀанз последнее время юха. Рая цамогаш хилар, ер цамогаш хилар, цхьа иштта, цхьа Ӏоажала дӀа хӀама чад, иштта вайцара дӀабаха нах ба уж, Дала гешт долда царех. Вай республика хьакхелла кхоачаш шу далалехь «ГӀалгӀайче» яха халхара ансамбль хьавӀашагӀъеллай. Цу чоалханеча хана цига хьалхалаьттачарех ва Шадыжнаькъан Абабукар. Из ансамбль толам боаккхаш къахьега йолаенналга вай боккхагӀчарна дика дагадоагӀаш да. Ираке дӀайихьача деррига дунен фестивале 1995-ча шере, 1996-ча шере хьалхарчарна юкъе хул къонача артистий тоаба. Абабукар исбахьален кулгалхо волаш. ХӀаьта цхьа ансамбль дика дӀакогъяхачул тӀехьагӀа Йовлой Раейца цхьаькха «Сата» яха пандарчийца ансамбль хьакхолл цо. 1998-ча шера паччахьалкхен «Магас» яха цхьаькха фольклорни ансамбль хьакхолл, Абабукар исбахьален кулгалхо волаш. Дукха къона говзанчаш кийчбаьб цу тоабашка. ГӀалгӀай эздий халхар дезаш, из наха юкъе доаржадеш, хьинаре къахьийгад Абабукара. Цу «Аси» ансамбле да Вован, болх бе Вова, чу да Дом творчества детей яхаш я вайна, Муцойгова Марем яхаш директор яр цигача. Цигача ший ансамбль хьаяь, цигача дукха болх бир Абас. Берашца цхьана дукха болх баьб цо. Цул тӀехьагӀа вай паччахьалкхе хьахинначул тӀехьагӀа, е государственный ансамбль хьакхеллача хана, Могушков Ахьмад, Евлой Рая, са воша Абабукар бар, оцу эггара хьалха болх бе дӀаболабеннар укх ансамбле. Шадыжев Абабукар, Дала гешт долда цох. Со зӀамига йолча денз вовзаш ва сона. Со хьалкхийнай цун бӀаргашта кӀал. Из ансамбль «Сата» яхаш яр, Евлоева Раяс кулгал деш яь ансамбль яр, из берий ансамбль. Цу чу пандар локхаш яр со. Со цу чу зӀамига йолча денз пандар локхаш яр, тӀаккха Абабукар тхо музыкальный руководитель вар тхоца цхьана. Абабукар дика саг вар, бераш дукха дезаш саг вар, ший болх дика ховш саг вар, къаман яхь йолаш саг вар, болх безар доацаш, ший болх бахьа безаш тайпара дӀахьош саг вар из. Культура, къаман юхь йолга дика кхетадеш хиннад Абабукар, цун новкъосташа. Из бахьан долаш даим балха говзал лакхъеш, къахьегаш хьабаьхкаб уж. Цар лелабаь болх зехьа байна бац, кӀезига бац цар хьийха, шоашта боккха пайда хьаийца. ТӀаккха шоай аргӀагӀа из вай тӀехьенна дӀахьехаш бараш а. ГӀалгӀай эздий халхар довзийттад Абабукара, цун куцаш хьийхад, къаман халхара мотт бӀаьхий болга гучадоаккхаш. Тахан цар хьийга долаш дола къа, цар хьийга къам дов йиш йолаш мичад, е дуне мел доаллача хана, хӀана аьлча, цар баь болх тахан болаш ба, бакъдар аьлча, уж бисбан моттиг яц царна, тӀаккха цар баь болаш бола болх цу хана уже артисташ боккха хилча дӀа ма болий балхара шоай. Йо, зӀамагӀа бараш хьатӀабоагӀаш, иштта из традици хьайоагӀа тхо волча. Но основателаш цу хана, те времена, къахьийга, е болх хьакийчбаь, хьатоабаь укх мехка цу хана. Аз Рая, Аба, уж бар, аз а болх баьб царца, царца аз тхьовра аьннача тайпара со дӀа-хьа водаш хиннав, бакъдар аьлча. ДӀа мел багӀача фестивалашка, миччахьа болхе, дика йола моттиге йоаккхаш. Почётный грамоташ, орденаш, медалаш цар чӀоагӀа уж бар уж. Шоай балха башха бахьаш цар легенда нашего искусства бар-кх уж нах, сога хаьттача. Тахан Шадыжев Абабукар первый художественный руководитель хиннав с 2000 года. Шадыжев Абабукар, Евлоева Рая, цар баь болаш бола болх тахан мел камера вай дӀатӀабувце, наха дӀабувце санна, нах кхетабергбоацаш, иззал дукха болх баьб цар. Первый основателаш Ингушетии. Уж основать даьр, вай культура первый вай къаман гӀулакхаш вӀаштӀехьадийкар уж ба. ШоллагӀа йола ансамбль хьаяьр песни, танца «Магас», тоже Евлоева Рая, из Шадижев Абабукар ва. Со Абабукар волча с 2000 года денз болх беш ва со. С 2000. Оаха 12 шера, 13 шера цхьана болх баьб, Дала гешт долда цунна. Дукха нах цунца цхьана дӀа-хьа ихад тхо, дукха нах Испани, Египте, дукха нах дӀа-хьа ихад тхо цунца цхьана. ХӀанз укх чу шоана бӀаргагуш дадаш ма дий, «Золотой ключ» яха. Египтера да из, шиъ даьккхад оаха, в 2002 и 2004. ХӀана аьлча международный йоккха фестиваль яр из, дукха къамаш долаш цу чу. «Золотой ключ» даьккхар оаха, шозза цига даха. Абабукар, бакъда аьлча, дӀакхаьчача моттигашка вовзаш, нах лоархӀаш вар чӀоагӀа. ХӀаьта цу кӀал дӀакхаьчачул тӀехьагӀа дукха къахьегар тхо, оаха дукха къахьегар цига чу. Шадижев Абабукар, тхо дӀакхаьча йолаш йола поездкашта эсала воацаш, валлахӀи, цхьа грамм эсала воацаш, тха да хьожаргвоацаш тайпара дий тхога, эшаш дола хӀама хьожар из. Къонах саг санна дӀачакхвоалар из, тхо дӀадахалца, тхо юха чудахкалца, укх цӀагӀа а, бакъда аьлча, чӀоагӀа хьежав тхога Абабукар. Дала гешт долда царна. Къаман хӀама массаза керттера лоаттадаьд Шадижнаькъан Абабукара. Ший болх мел баьча коллективаца даим из хаттар белгалдоахаш, цун керттера терко еш моттиг лелаяьй цо. Массанеца нийсхо лелаеш, зӀамагӀчар дог хьоасташ, царна ший визит ховш, гӀо эшача орцагӀвала кийча волаш хьавенав программа турпалхо. Цхьа диъ-пхи шу хьалха дар из, чӀоагӀа хала вар из цу шера, цу шера дӀа а ваьлар из мискин. Цхьана нийсделар тхо больнице, со се больнице улаш. ЧӀоагӀа во хьал долаш яр, наркоз, после наркоза из тӀера доалаш, йоалаш. ТӀаккха иштта ниӀ хьаелаелар, хьаелаенна. Яй, улар, аьлар сога, фу деш ул хьо, аьнна. ТӀаккха оазагӀа вайзав сона, иштта хьабӀаргагуц. Мискинга бӀарг иштта хьачухьозабаь. Фу деш ул хьо, аьлар, къаеннар хьалгӀатта. Я, аьлар аз, Абабукар. ЧӀоагӀа лоа санна кӀай вар из, чӀоагӀа во хьал долаш вар из. Со чу хилара ӀокӀалваьннав из цу лакхера ший палата чу. Во хьал долаш. Хьачухьежа, дера, Лейла, аьлар, вай шиъ айдала дезаш зама я хьона ер, аьнна. Цул тӀехьагӀа дукха ха яьккханзар цо мискинга са. Аз хӀана ях аьлча, из дага хӀана ух аьлча, миччахьа ше вале а, хӀанз из цӀай дездеш дале, день рождения дале, миччахьара вий хьатӀакхоачар из Абабукар. Са цӀен-даца чӀоагӀа гӀулакхаш леладеш, бехке моттигаш нийсъелча, из гӀулакх дӀа а ховш, дукха моттиг лелаяьй цу Абабукара. Цо керттера болх баьр е ансамбль «Ингушетии», первый балетмейстер ва из ансамбль «Ингушетии». ЧӀоагӀа дог лазаш, чӀоагӀа дукха къахьийга хьаяь ансамбль ма ярий «Ингушетия» ансамбль. Керттера укхаза баьб цо болх. Укх «Ингушетия» ансамбль дӀавахачул тӀехьагӀа ансамбль «Магас» яьй цо. Цига чу укхаза цхьатарра берашца цхьана баьб цо болх. Цун дика вӀаштӀехьадоалар цун массанахьа болх бе, боккхачарца а, берашца цхьана а, вӀалла ди-бийса чукхувсаш болх бора цо, Раяз бора цар болх. Вай республике дукха мел бола танцораш, музыканташ цар Ӏомабаь ма бий. ГӀалгӀай эздий халхар вай мехка а, Россе а меттел доазол арахьа дӀадовзийтад Абабукара цунца болх беш къахьийгараш. ДӀа мел бахача метте доккхий толамаш доахаш, вайх массанега дика цӀи йоаккхийташ, сий лакхдеш цӀаихаб уж. Абабукара цу моча къаман хӀама лакхача дарже лоаттадаьре сий де декхарийла да вай. Республиканский центр творчества я из хӀанз, цига чу зӀамига волча денз ший толамаш доахаш, цул тӀехьагӀа воккхачул тӀехьагӀа коллективаш еш, болх баьб Абабукара. Хьалха Дом пионеров йолча хана ансамбль «Асса» яхаш хиннай Гапархой Мухьмада яь, цу чу халхавувлаш хиннав из. Цига чура белгалваь, цу берашта юкъе белгалволандаьр из, дика халхаволандаьр, талантливый аьлча, гӀазкхий меттала иштта хургда, из воландаьр всероссийский, всесоюзный слёт хиннай «Артеке», цига вахийта хиннав из. Эзар-эзар бер доагӀаш йола моттиг ма йий из «Артек». Цига ваха-ваха, из Красное Знамя бе яла, у него почётный иштта, цига из моттиг белгалъяь иштта вай республике. Цу хана вай къам представлять деш хиннав Абабукар. ЗӀамига волча денз ший моттиг лелаеш, ший моттиг дӀахьокхаш, иштта яхь йолаш хиннав-кх из, Дала гешт долда цунах. Гунахь дуккха къамаш ма дий дахаш. ТӀаккха цар халхар, вай халхар цаӀ мичад, ший-ший оамал ма йий массайолча халхара. Из кхыча къаман халхар дӀахьехаза эттача, ванах цига хьалкхийнав хьогӀ из аьнна хеташ, иззал чӀоагӀа чам болаш дӀатӀехьаваьле, из хӀама дӀаоттаде ховра цунна. Цо дӀа мел баьккха хинна ког, цо мел баь хинна болх вай тӀехьа эттача, Яьккхар дукха а яц Абабукара. Цхьабакъда вай культуран дукха хӀама юкъе дена, дукхача хӀаман пайда баь. Из вай коллективаш хьаоттача хана, из Ингушетия вай государственный ансамбль хьаоттача хана, цар баь хинна болх кхоачам бар кхы цар цхьаккха хӀама ца дича, из эггара хьалха хьаоттача хана. Шийла яр, е мохк хьалбизза хьатӀадена адам дар, болх хьабе моттиг яцар. Цхьабакъда цхьаккха хӀама юха ца боалаш, ахча дац, рузкъа дац, таро яц, вӀаштӀехьа дац ца оалаш, дӀахьалха баьнна Могушнаькъан Ахьмада, Раяи Евлоева, е Абабукари Шадыжев. Духхьал шоай са Ӏадал мо цу балха тӀехьа баьнна, из ансамбль Ингушетия вӀашагӀъеллар цар. Из боккха болх бар шоана дӀаэлийча. Шийна безбенна хьатӀаийца никъ тешаме лелабеш, ший балхах вӀашаш, даим балха говзал лакхъеш хьавенав Абабукар. Яхь йолаш, дизза гӀалгӀай гӀулакх шийгахь долаш, кӀаьда, мерза, безаме, нахаца массаза хьамсара хиннав программа турпалхо. Хала да тахан цу новкъосташта из юкъе ца хилар. Эшам хет царна из чӀоагӀа. Цхьана къаман гӀулакха къахьегаш яьккха ха дагара ялац. Цох ала са фу безам бар хой хьона. Иштта денал долаш, эсала воацаш, ше хьадеш дола хӀама къаман гӀулакха долаш, иштта дӀавахав из Абабукар. Вай дастала йиш йолаш дац цо леладаь гӀулакх а, цо дӀадоладаь хӀама а. Тахан новкъа да аьнна, харцахьа да аьнна сага хила йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, тахан бакъдунен тӀа ва из, саго даь хӀама да йиш йолаш моттиг яц. Тахан цо леладаьр, цо укх къаман, укх культура гӀулакха цо мел даь гӀулакх дий, из айдеш, из хоза деш, цунна тӀехьа дукха мутӀахьа, ераш, цун маӀа нах топа юкъе дукха ма хиннабий, цунна тӀехьа болаш. Тахан из Магас ансамбль хийла даь уж репетицешка хьабаьхкача вайцига Абабукар аьле, цӀи йоаккх цар. Мишта хоза хет. Иштта дӀаваха веза тахан, уж вайна дӀабахараш бий, вай гӀулакха хьежараш. Цар сий деш, тахан къоначарга эсала ца воалаш, доассана ца хулаш, иштта Абабукар санна дӀавахача бакъахьа хетар сона. Даьла возаллар бакъ ма да из, любой долаш дола, цу Абабукара хьахеза долаш дола хӀама дий хӀанз, ваьннача, енача, дӀаваха, хьава, наха чӀоагӀа дукха везаш вар бакъда, вулкх, чӀоагӀа вулкх доаллаш саг вар. Вулкхаца вар Аба. ТӀаккха хьо дӀаваха везе, хьава везе, цхьа вопрос йоацаш, цунна къамаьл дӀакхийчал тӀехьа вена хьакхоачаргвар хьо, любой долаш дола хӀама решить де хьожар, решить дора. ЧӀоагӀа дика новкъост вар бакъдар аьлча. Дика новкъост, дика доттагӀа вар. Къамаьл доацаш вар. Дог лазаш вар массахана, белха, шийцара новкъостий, массахана, цхьа вар де, патриот вар. ГӀулакх чӀоагӀа доаллар гӀалгӀай. ЗӀамига кӀаьнкаш бар уж Ӏобаьхкача хана. Иштта водаш воагӀаш кхийтача, юхь елаенна, велавенна, фу да мала да аьнна, Ӏуйрдика-сайрдика йолаш вар из. Лоалахой мамача со чу йодар, доахан балхах кийча, деша водаш, хьо из кхийтача, цо гӀалат долаш хӀама дац, цу ма ала. Сона акхаргара гӀалат, укх даьгара, наьнагара, е кхалчунгара, маӀачунгара дайна дац, бакъдар бакъ хилда. ВӀаший деза дезаш, дӀачу-хьачу долаш, тух-сискал долаш. Даьхад тхо. Кино вайнав сона телевизора чу. Цига дӀаяха, иштта са мукъа хиннаяц, из танцах ихаяц со бакъдар аьлча. Цига денз дӀа телевизора чу вайча, дӀахьал, дӀахьал, са лоалахо мишта халхабувлаш, мишта весёлый ва яхаш. Хоза хетар, цӀена волаш мо, чам болаш хьоца. Юхь йолаш, эхь долаш кӀаьнк вар-кх из. Адамашта везар, адамашта чам хилар, юхь елаенна вар хьона. Сона хӀанз цу нанас яхаш бац. Дилла велаш вар-кх из. Е цига, е Ӏамаь веларе хац, даиман юхь елаенна вар. Никогда вацар хьона, маьлхаре, е иштта. Марха чуиккхе, хьа марха къоабалде, иштта цхьа сийрда вар-кх из сона хац. Лазар кхийттача хана вар из маьлхаре, цхьа бухь чу бихьа вацар. Аз-м дикагӀа хургва из, вар цхьа велавенна иштта ва. Шадыжнаькъан Абабукар белгалваь хиннав еза цӀерашца, совгӀаташца. ГӀалгӀай мехка халкъа артиста, исбахьален сийлахьа говзанчех цӀераш енна хиннай цунна, цо культуре баьча балхах мах хоадабеш. Дегчура ший къам дезаш, гӀалгӀай эздий халхара жовхьараш наха довзийташ, шийна ховр хьалхадоаккхаш, ше дӀакхалхалца къахьийгачарех ва халхара говзанча. Дунен чу яьккхар йоккха юкъ яц Абабукара. ХӀаьта цо шийна тӀехьа дитар дукха сийлахьа гӀулакхаш да. 2012-ча шера вайна юкъера дӀавахар халкъа артист. Цу тайпара мехка гӀончий хиннача наьха цӀераш вай дегашка яхаргья. Дала Ӏалашваьчарех волва из.